Hayırdır İskender? Sen böyle çat kapı gelecek adam değilsin. Alayı vala yapmadan geldiğine göre işin acele. Onca sene patron mu olmuşsun İlhan? Kan çekiyor işte. Bana emreden adamı göresim geldi. Gelemez mi? Aha, yengeye bak. Hiç değişmedi. Cihangir nerede? Yok mu? Yaşlandık be İlhan. Gerçi ben iyiyim de senin dip boyan gelmiş. Ne istiyorsun İskender söyle. Şu havuz olayını külliyen yasaklayayım diyor. O niye? Çünkü ben yüzmeyi bilmiyorum. Kıskanıyorsun ya. Kıskanıyorum İlhan. İnsanı harekete geçiren şey yokluk. Olmayınca istiyorsun. Olana bakıyorsun. Benim neden yok diyorsun. Benim neden yok diyorsun ama onu sadece kendine söylüyorsun. Ama gücün olursa başkalarına da höykürüyorsun. Sohbetini özlemişim. Sene 1997. Yol alalım diyorum. Hem mecazen hem fiilen İlhan. Allah rahmet eylesin, Sabri abi vardı. Dükkana geldi. Adam namlı. Tırstım. Öyle ikimizin konuşması gibi de değil ha. Kaleye girdi mi çeker vurur biliyorum. Bana dedi ki yolundan çekil. Yoksa senin ecdadını silerim. Hakikaten ben çok kibar adamım ya. Ne diyorsun oğlum sen ha? Silerim diyorum İlhan. Daha ne diyeyim? O ihalelerden tıpış tıpış çıkacaksın. Nereden buluyorsun bu cesareti ha? Defansı sağlama aldım. Arkamda dayılarım, büyüklerim. Onlara güvenip sana sallıyorum. İyi mi? Laf söylemişim. Neye güveniyorsun falan. Sen söylediğim lafa baksana. Yürü git lan buradan. Kendi evimde katil etme beni. Nila, eline geçsem bir kaşık suda boğarsın beni. Bırak bu beni evimde katil etme triplerini. Öldürüp helvamı yersin sen beni. Elinde içki şişesi, ceyyar tripleri. Gel sana mangal yapayım da nereden geldiğini hatırla. Türkiye unuttu Dallas'ı. Hiç sevmedin beni değil mi yenge? Ne alaka? Deli bir kahkahayım ben yenge. Alakaların efendisiyim. Git bak şuna.